puro kay Eugene. Kay Ate Jay. Birthday, Shaira. Happy birthday, Shaira. Happy birthday. Si Jana. You are. Happy birthday. Nakasandal ka lang sa ano ko. Birthday, Shaira. Yun. Sindihan mo ate. Tara. Tara. Tawagin mo si Megan Cheka. Blow the candle. Ala! Parang naman sa sumablay pa, ngayon pa. Mega! Ma. Wala na? Wala na. Hindi, meron. Tulog daw, tita! Tulog? Yes! Blow the candle! Excuse me. Happy blow the birthday, Shaira! Happy birthday, Shaira! Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Ibaba mo kasi si Jana. Blow the candle na! Oh, blow mo na. Wish muna! Wish! Ay, kunyari nag-blow ka. Hindi ko nakuha. Wala. Hindi nakuha natin. Mag-wish ka na! Wish niya. Sige na, kain na kayo.